Membru Parlamentu Nasionál lamenta tebes ho tratamentu panitia orientasaun ba estudante foun sira iha tinan ne'e. Preokupasaun ne'e hato'o husi membru Parlamentu Nasionál, Deputada Cristina Yuri Rebelo, iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Tuir ninia observasaun, atividade orientasaun iha eskola sira iha tinan ne'e marka diferente no konsidera demaziadu, tanba panitia sira la fó introdusaun kona-ba ambiente eskola ba estudante foun sira, la ko'alia kona-ba regra eskola nian, maibé sira halo fali abuzu asédiu hasoru estudante foun sira. No hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia sente triste ho situasaun ida-ne'e, tanba ne'e nia husu ba profesór sira atu halo akompañamentu bainhira hala'o orientasaun. Aleinde ne'e, rekomenda mós ba Ministériu Edukasaun presiza halo monitorizasaun, hadi'a no hapara situasaun hanesan ne'e, atu estudante foun sira labele sai vítima. Hanoin hanorin estudante sira-ne'e importante ba ita-nia manorin sira, maibé importante liu atu eduka ita-nia estudante sira. Tanba sá mak ha'u ko'alia nune'e, señór Vise-Ministru? Dala barak ita nafatin asiste. Iha tinan ida-ne'e de'it ita asiste katak iha períodu ida ita hanaran dehan masa orientasi, ou períodu orientasaun, atu fó introdusaun ba ita-nia estudante sira, dala barak ita-nia estudante sira uza sala tiha. Sira ne'ebé mak iha ne'ebá hanesan panitia, sira la hanorin, sira la eduka, sira la ajuda sira-nia alin sira, maibé sira fila, sira duni maka halo fali abuzu, asédiu ba estudante sira seluk-seluk. Triste tebetebes, profesór sira iha ne'ebé hotu? Karik sira la halo akompañamentu ba ida-ne'e? Se sira la konsege halo akompañamentu ba ida-ne'e, saida mak ministériu tenke halo? Favór ida, monitoriza, no karik la iha kbiit liu ba ida-ne'e, mak husu para atu hadi'a lalais tiha situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e tenke ser hapara. Tanba labele estudante sira foun ne'ebé mak tama ba eskola, la'ós atu bá haree saida mak akontese eskola ne'e, mas bá sai fali vítima ba iha eskola ne'e rasik. Eskola sira ne'e tuir loloos sai fatin ida seguru liu ba estudante sira. Labele halo fali estudante sira sai fali fatin ida ne'ebé maka ameasas ba sira. Tanba ne'e ha'u husu Ministériu Edukasaun atu tau matan ba asuntu ida-ne'e, ke importante. Portantu, tuir observasaun Timor Post ba realidade ne'ebé virál iha média sosiál, hatudu katak atividade orientasaun tinan ne'e, panitia orientasaun trata estudante foun sira la ho dignu. No bazeia ba vídeo ne'ebé virál iha média sosiál, panitia orientasaun husi eskola balun haruka estudante foun balun rei ai, book no goza estudante foun mane no hahalok seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.